Terus. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Bâh. Jhâlânna la kamma. Sè anè rasa engko'. Daripada angghi pora ta' onèng kulâ engko'. Ora lho, ya. Video. Hah? Video. Video roh ya, tello' lèma'. Ora salah, tello' lèma' empa' lèma'. Cuma sih, siapa, siapa, anu, siapa? Masih 10 apa ya? Terus. Oh. Tadur. Dur. Bon, dur mah. Dhuli, Yan, bu, Yan polè. Pateppa', Yan, totop jhâ' lè totop, bu. Langsung nolongè mangkok, ya. Anu, patandhâ mangkok. Bari tiga. Jika teman-teman ingin membuat jersey kerapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Sè no. Anu sira, duh. Rehan, Rehan. Terus. Balik. Awas, awas, awas. Awas terjadi dur. Ah, bisa turun, nah. Ah, tahu turun. Nah, aduh, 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 aduh. Ya, bisa. Tek dulu, yo, colo, ayo, colo. Lah, tegghu'i, Mas, tegghu'i, Mas. Tegghu'i sokon sora bâlik. Aduh. Tegghu'i, Mas Ardi, tegghu'i, nèser. Bola, tegghu'i. Dulu. Dur. Bo, tako' yo, colo' sapèna, torè kongke.